Ҫак кун 89 ҫул каялла сывлӑх сыхлавӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ утӑм тунӑ. Александр Флеминг тухтӑр пенициллин уҫни ҫинчен пӗлтернӗ. Ун хыҫҫӑн ытти ӑсчахсем те микробсене ӗрчетме чаракан эмелсем тума тытӑннӑ. Урӑхла каласан, антибиотиксен ӗмӗрӗ пуҫланнӑ. Паян ӑсчахсем чирсенчен сыватас е инфекцисене чарас тӗллевпе чылай антибиотик хатӗрленӗ. Пӗрремӗш эмелсене кӑмпаланса кайнӑ пӑнтӑхран тунӑ. Александр Флеминг бактери инфекцийӗсем ҫын организмне мӗнле сиен кӳнине пӗлме тӑрӑшнӑ. Шӑпах пенициллин суранланнӑ вырӑнта микробсене ҫӗнтерме пулӑшать. Унпа пӗрех ҫын е чӗрчун организмӗшӗн те сиенлӗ мар. 20-мӗш ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулсенче Англи бактериологӗсен тата биохимикӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Аманнӑ чылай ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Каярах вара ҫак эмел тӗнчипе сарӑлса тӗрлӗ микробсене хирӗҫ кӗрешмелли пӗрремӗш имҫам пулса тӑнӑ. Паян та Александр Флеминг шутласа кӑларнӑ эмел никӗсне тӗпе хурса ҫӗнӗ антибиотиксем хатӗрлеҫҫӗ.